Абон ӕгас дунейы бӕрӕг кӕнынц бархионты бон. Уӕрӕсейы бӕрӕгбон официалон ӕгъдауӕй фидаргонд ӕрцыд 2017 азы. Кӕд ацы бӕрӕгбон уӕрӕсейӕгтӕн хӕрзӕрыгон у, уӕддӕр бархионты истори у рагон ӕмӕ бирӕвӕрсыг. Цӕгат Ирыстоны ныртӕккӕ ис 2000 бархионӕй фылдӕр. Ӕрыгон армионты ӕмӕ Уӕрӕсейы ахуырдзауты змӕлд куы нымайӕм, уӕд Бӕрӕгбоны фӕлгӕты Сочийы ис бархионты ӕппӕтадӕмон форум. Уырдӕм ӕрбамбырд сты 6000 бархионӕй фылдӕр ӕгас Уӕрӕсе ӕмӕ ма суанг 130 фӕсарӕйнаг бӕстӕйы. Бабӕрӕг ӕй кодта Уӕрӕсейы президент Владимир Путин дӕр. Нӕ республикӕйы дзы ис делегаци дыууын адӕймагӕй. Уыдон сты бархион организациты хуыздӕр минӕвӕрттӕ. Уӕлахиздзаутӕ сӕ бынӕттӕм ӕмӕ проекты ахадындзинадмӕ гӕсгӕ райсдзысты зӕрдылдарӕн лӕвӕрттӕ ӕмӕ ӕхцайы фӕрӕзтӕ. Абон форум йӕ куыст фӕуыдзӕн. Уыимӕ ӕндӕр ахӕм мадзӕлттӕ ахадындзинад стӕй нӕ республикӕйы бархионты змӕлды тыххӕй ӕрдзурдзыстӕм нӕ абоны уазӕгимӕ. Нӕ студимӕ ӕрбахуыдтам Цӕгат Ирыстоны культурӕйы бархионты разамонӕг Цӕллагты Зауырбеджы. Зауырбег, бузныг, кӕй нӕм саккаг кодтай. Де зӕр хорз. Дзӕбӕх у. Зауырбег, бацархайынмӕ уыцы форуммӕ цал курдиаты балӕвӕрдтой, зӕгъ-ма дӕ хорзӕхӕй. Уыцы иу рӕстӕг конкурс дӕр у, нӕ, Сочийы? О, афтӕ у, ӕмӕ фарон куы рамбылдтам уыцы конкурсы, уӕд уыдис афтӕ, финалмӕ бахӕццӕ сты 10 номинаци, ӕмӕ 10 номинацийы Уыди ӕртӕ фыццаг бынат, дыккаг бынат ӕмӕ ӕртыккаг бынат. Ӕмӕ алкӕмӕн дӕр алыхуызон гранттӕ радтой, нӕ куыд ӕмбарын? О, алы номинаци дӕр уыди цӕуылдӕр хӕст. Ер мах номинаци кӕм рамбылдтам, уыди йӕ ном «Уверенные в будущем». Фылдӕр мӕнӕ культурӕйыл чи архайы ӕмӕ ууыл хӕст. Культурӕимӕ баст уыди, нӕ? Ӕмӕ ма цавӕр номинацитӕ уыди, афтӕ сӕ куы рхъуыды кӕнай? Цӕимӕ, цавӕр къабаз, къабазимӕ баст? Спасение. Спасение. Спасение, мӕнӕ медиктӕ чи сты, уыдонимӕ дӕр баст дзы уыди. Ирвӕзынгӕнджытимӕ, нӕ? О. Чидӕр, куыд йӕ зӕрдӕ цытӕ кӕны, уыдис дзы иу чидӕр чи рамбылдта, уыдон скодтой дынджыр приют для животных. Уыдон дӕр рамбылдтой. Уый дӕр хъӕугӕ куыст у, уый дӕр хъӕугӕ хъуыддаг у, куыннӕ. Ӕмӕ форуммӕ чи рбамбырди, мӕнӕ ацы аз чи рбамбырди, уый тыххӕй та цы зоныс, ныртӕккӕ абон фӕуыдзӕни форум, ӕмӕ ӕртӕ боны цыди дыккӕгӕм декабрӕй фӕндзӕммӕ, ӕмӕ цы фехъуыстай форумы? Ныртӕккӕ дзы нӕ минӕвӕрттӕ дӕр, цӕгатирыстойнаг минӕвӕрттӕ дӕр архайынц, куыд ӕнтыстджынӕй? Бирӕ фӕсивӕд дзы ацыдысты махӕй, ӕрмӕст официалон делегацийӕ уымӕй фылдӕр ацыдысты, куыд ӕй зонын, афтӕ. Дыууынӕй фылдӕр? О, ӕрмӕст спасательтӕ, бархионтӕ спасательтӕ, уыдон дӕсӕй фылдӕр ацыдысты, уый зонын. Ӕмӕ уым архайынц абоны бон дӕр, ӕмӕ тынг ӕхсызгон мын у, алкӕм дӕр сӕ интернеты дӕр, кӕмдӕр новосты дӕр сӕ уынын. Ӕмӕ Куыд зӕгъын ӕй хъӕуы, махуӕттӕ алыхатт дӕр разӕнгард кӕнынц иннӕты дӕр. Ӕмӕ ныртӕккӕ та сӕхи куыд равдыстой, цавӕр проекттӕ бацӕттӕ кодтой? Мӕнӕ ма нӕ кӕсджытӕн дӕр радзур. Ацы аз финалмӕ бахауд Ирыстонӕй нӕ иу лӕппу Гусалты Сӕрмӕт ӕмӕ йӕ проект хины «Медиа-движок». Проект у цӕй тыххӕй, ӕмӕ мах регионы дӕр цы хабӕрттӕ цӕуы, цӕмӕй уыдон аивӕй рӕсугъдӕй ӕвдиса афтӕ, цӕмӕй молодежь, фӕсивӕд чи сты, цӕмӕй йӕ уыной ӕмӕ сын цы взаг хӕстӕг у, кӕм фылдӕр кӕм вӕййынц Инстаграмы, Твиттер, Телеграмты, уырдӕм цӕмӕй уыцы хъуыдытӕ ӕххӕст кӕна. Ӕххӕст сӕ кӕнынц уым. Зауыр ӕндӕр раз ӕндӕр раз уыди, ӕнхъӕлдӕн, 2017 азы рамбылдтай грант, 500 000 сомы тынг цымыдисаг проект радзур ма нын ӕрхъуыдыйӕ кӕнӕм, куыд ӕй сӕххӕст кодтай ӕмӕ дын куыд бафтыдис дӕ къухы уыцы грант? Фыццаджыдӕр ӕй зӕгъын хъӕуы, уыцы хъуыды бавӕрдта нын, ӕвӕццӕгӕн, нӕ хистӕрты къорд. Ӕмӕ нӕ хистӕртӕ байдыдтой нӕ мыггаджы мӕсыг цалцӕг кӕнын, йӕ алыварс архайын. Ӕмӕ уый мӕнӕн мӕ ме фсымӕртӕн тынг нӕ зӕрдӕмӕ фӕцыд. Ӕмӕ уыцы хъуыдытимӕ балӕвӕрдтон мӕ проект Кавказский форуммӕ Машук Чехины уымӕ. Ӕмӕ уым эксперттӕ чи уыдысты, уыдонӕн сӕ зӕрдӕмӕ уыцы хъуыды тынг фӕцыди ӕмӕ нын баххуыс кодтой, уым рамбылдтам уыцы проект, уыцы грант. Ӕмӕ байдыдтам ӕй иумӕ ӕххӕст кӕнын. Уымӕн ын уымӕн уыцы проект баххӕст кӕнынмӕ нын бирӕ фӕсивӕд нӕ разы ӕрлӕууыди. Ӕвӕццӕгӕн ма бирӕтӕн сӕ зӕрдӕмӕ бахауд ӕмӕ абоны бон дӕр нӕ разы лӕууынц ӕмӕ иумӕ архайӕм ӕмӕ мын тынг ӕхсызгон у ӕмӕ сын стыр бузныг. Уыцы мыггаджы мӕсыг сӕндидзын, уый, ӕвӕццӕгӕн, ӕмӕ хистӕрты хъӕппӕрис уыди фылдӕр, нӕ? Ӕмӕ цас куыд ыл бакуыстат, мӕнӕ проектыл чи уӕм фӕкастис, мӕнӕ проект бацӕттӕ кӕнын, цӕмӕй йӕ куыд ӕмбӕлы, афтӕ равдисат форумы? Раззӕгъгӕйӕ фылдӕр нӕхӕдӕг нӕ фӕсивӕд ӕрӕмбырд сты, мыггаджы фӕсивӕд. Иумӕ ӕрбадтыстӕм ӕмӕ йыл ахъуыды кодтам, цы нӕ бон у раттын, цы пайда нӕ бон у уыцы проекттӕ ӕрхӕссын иннӕ адӕмӕн дӕр. Ӕмӕ уыцы проектимӕ бацыдыстӕм форум Машукмӕ. Фӕлӕ уым 5 боны дӕттынц, исты хъуыды дӕм куы уа, ӕмӕ дзы ну, дзӕбӕх хъуыды куы уа, уӕд эксперттӕ дзы вӕййы. Ӕмӕ уыцы 5 боны, фыццаг 5 боны демӕ архайынц. Ӕмӕ уыцы хъуыдыйӕ сӕ бон у ахӕм рӕсугъд аив проект скӕнын, цӕмӕй райсом бон бацӕуай ӕмӕ рамбулай уыцы грант. Ӕмӕ уыдонӕн дӕр абоны бон дӕр тынг ӕхсызгон ӕхсызгон цӕстӕй сӕм кӕсын, зонгӕ стӕм ма махмӕ дӕр Ирыстонмӕ ӕрцӕуынц нӕ проекты мероприятитӕм, бӕрӕгбӕттӕм ӕмӕ сын уыдонӕн дӕр тынг ӕхсызгон у, уыцы бартӕ нын кӕй радтой ӕмӕ абоны бон сӕ кӕй сӕххӕст кодтон ӕмӕ дарддӕр архайӕм уыцы хъуыдыйыл. Мӕ мӕнӕ уыцы проект цӕмӕй сӕххӕст кӕнай, уыцы уынаффӕтӕ чи рахаста, дӕхӕдӕг дӕхимӕ райстай уыцы хъӕппӕрис ӕви мыггаджы уӕнгтӕ фӕсивӕд дӕр, цӕмӕй йӕ ды размӕ рахӕссай адӕмы рӕгъмӕ проект, уыцы проект, уый дӕ кӕй хъӕппӕрис уыди фылдӕр? Арӕхӕй хъуыстон нӕ хистӕртӕй, хъӕуы йӕ скӕнын, фӕлӕ чи йӕ скӕна, уый, ӕвӕццӕгӕн, хъуыды ма кодтам. Ӕмӕ мӕн мӕхи фӕндыди тынг, тагъддӕрӕй цӕмӕй скӕнӕм, мӕ фылдӕр, ӕвӕццӕгӕн, мӕхи къахдзӕф уыди, кӕд ис афтӕ зӕгъӕн, уӕд. Бузныг, Зауырбег. Зонын, дӕ проект ын бабӕрӕг кодта, федта нӕ республикӕйы сӕргълӕууӕг Битарты Вячеслав. Йӕ зӕрдӕмӕ фӕцыд, цы дын загъта? Фыццаджыдӕр нын тынг ӕхсызгон у, кӕй нӕм ӕрбамбӕлд ӕмӕ йӕ рӕстӕг кӕй ссардта нӕ разы ӕрлӕууын ӕмӕ цы бӕрӕгбӕттӕ кӕнӕм, цы мероприятитӕ нӕм фӕцӕуы, рӕстӕг ӕм куы вӕййы, уӕд нӕ разы рлӕууы. Ацы аз дӕр уыдис нӕм ахӕм бӕрӕгбонӕй схонӕн, фӕсарӕнтӕй нӕм Ирыстон, ирон адӕм фӕсарӕнтӕй нӕм куы ссыдысты в рамках проекта «Аланский след», кӕд ӕй фехъуыстай, уӕд. Ӕмӕ иу бон уыдис ахӕм, ӕмӕ Хуссар Ирыстоны сӕргълӕууӕг ӕмӕ нӕ нӕхи Ирыстоны сӕргълӕууӕг ӕрбамбӕлдысты уырдӕм ӕмӕ иумӕ уыцы адӕмимӕ скодтой куыд ныхас, ахӕм алкӕмӕн дӕр цы фарста уыди, уымӕн йӕ бонӕй уыди раттын. Ӕмӕ куыд ӕй фӕзӕгъынц, без костюмов, нӕ? Афтӕ аныхас кодтой ӕмӕ алкӕмӕн дӕр, мӕнмӕ гӕсгӕ, тынг ӕхсызгон уыди. Нӕ бӕстӕты нын ис ахӕм зынаргъ хистӕр. Йӕ ном у Табе Зембатты. Ӕмӕ уый дӕр нӕ сӕрлӕууӕгимӕ аныхас кодта ӕмӕ йӕ куы базыдта, уыцы зӕронд лӕг йӕхи къухӕй цас кӕрды ӕмӕ цас фос дары, тынг ӕхсызгон ын уыди ӕмӕ, куыд ӕй зонын, цалдӕр боны фӕстӕ йын балӕвар кодта косилкӕ ӕмӕ абоны бон дӕр уымӕй архайы ӕмӕ ӕнхъӕлдӕн ӕмӕ ацы зымӕг уый йын тынг баххуыс кодта. Бузныг. Тынг рӕсугъд ӕмӕ аив комплекс у, мӕхӕдӕг дӕр ӕй федтон. Уӕлдайдӕр мыггаджы историимӕ баст ӕмӕ ӕгайтдӕр ма йӕ сӕххӕст кодтай, кодтат. Рахизӕм Цӕгат Ирыстоны ӕмткӕй райсгӕйӕ бархионты нымӕцмӕ, сӕ архайдмӕ куыд цӕуы ныртӕккӕ, цы змӕлд уӕм и, цӕуыл кусут? Куыд ӕй зӕгъын хъӕуы, нӕ куыст ӕрмӕст дурӕй сцалцӕг къултӕ, ууыл нӕу. Цӕмӕй уырдӕм адӕм тырной, цӕмӕй фӕсивӕдӕн сӕ зӕрдӕмӕ цӕуа, цӕмӕй ууыл бархайӕм, кӕнӕм нӕ бӕрӕгбӕттӕ, цыдӕр хъуыдытӕ нӕм и, чидӕр нӕм, зӕгъгӕ, ӕрбацыди, мӕ зӕгъы, мӕн фӕнды Тутыры бӕрӕгбон цӕмӕй скӕнӕм, кӕннод та ӕндӕр дзуары бӕрӕгбон скӕнӕм афтӕ аив мӕ рӕсугъд, раздӕр нӕ рагон фыдӕлтӕ куыд кодтой, цӕмӕй чидӕртӕ ӕрбацӕуой, зӕгъой, мӕнӕ цы диссаджы бон нӕ бон у скӕнын, ӕмӕ кӕйдӕр мӕнӕ фӕсарӕнты культурӕ, зӕгъгӕ, нӕ, цӕмӕй йӕм хъуамӕ тырнӕм. Абон ӕмӕ нӕ бон куы у нӕхи бынӕтты дӕр рӕсугъд нӕхи культурӕ. Нӕхи национ культурӕ ӕмӕ нӕхи хиӕмбарынад ӕмбарын дӕ. Бузныг, бузныг, Зауырбег, абон рӕстӕг кӕй ссардтай ӕмӕ кӕй ӕрбацыдтӕ нӕ студимӕ, бирӕ фӕрстӕ ма мӕм и, фӕлӕ нӕ эфир у цыбыр. Бузныг. Дӕуӕн бузныг, дзӕбӕх у. Ӕз та ма чи нӕм кӕсы, уыдонӕн сӕ зӕрдыл иу хатт ӕрлӕууын кӕндзынӕн. Абон нӕ студийы уазӕг уыд Цӕгат Ирыстоны культурӕйы бархионты разамонӕг Цӕллагты Зауырбег. Бӕстонӕй ӕрдзырдтам бархионты архайдыл.